Actually kang nai ni mene wan sungai mata nogo sala borok kuri khe ya sala borok nango kani nogo khe busukuru. Hello friends rok phung kaham jotono no kha khai no jotono kaham no tongnai hinai kang bo kaham no ke tabuk khe muya khungnai muya khugui tukusinai ta abagui puila muya khugna ganai kunhun khaya ko samung ke hindi tho muya khuglai granai. Koita bak khai kyang bono yango kaisa rukjak omo kitsa pharana hanai muya krana belani thokjago chana bagui obo mui chanai omo kheu tamhnai kiting bono simi rognai omo bo pharannai aro khe boshok simi omo kisa hontali naraknai chakhai janai omo khai omo khe tabuk chanai tabuk bwtui song chanai muya khupuro khe bukur khe bwswk kwbangma ke bahan khe takari thaisa chang chio takari kotorma thaisa hingkhe chwng ama bai kanai simsa chanai abagui baksa pharanai hingkhe baksa kisa mui song chanai ta tai tamrok faikha lebu kisa rok faikha satungmani ekdom mar koyekdin satungmani wati bo waliya tamung kha saimaniya lebu phuno gana lebu mama omo bo mama tui rok phaio bini buphangni ani muya ready wngkha kainani kutung ekdom je satung salni saltambai ranima thangano puilao no ang kabang khe pai pharanjakli aswk satung maganang thangkha muya kwran khe ang aswk thokjago especially mosdeng muya kwrani mosdeng boshok rangdi kwrwi jora khe tebani jora hamya wngwi thango twi line hamya pipe phatui thangka bagui pipe paina bagui mamui songkhtui mamui adang madang songkhtui khiui ma phaikya pipe paina bagui aini phaikhe rest khaiwi hakorchogwi pipe phogwima tongkha o satung tungma bo satung tamung kha wati bo waliya saisa maliya tangma klaikha lengso katini khai tab kisa maijagrana pura pipe rok phopka hakorchokha ebra sakani tanki jalikha lengso katini khe actually kang nai ni mene wan sungai mata nogo chwla borok kwrwi khe ya chwla borok nango kani nogo khe busukuri ani logini bo nogo tongya hingkhe ani babu manani bwkra rok bo stock mungjak gang saijongsi joto chwlani samung bo angno makhaio bwrwini samung bo angno makhaio tini khe ekdom kosto mansuka aswk satungo phungni maimung chajagya ko tabuk 12ta ni upor tangmi tongkha tabukse phungni mai lengsuka dress change khaliya tanki jali phaikya yakung suwi haikano mai khurina kha muya butui musa alu baja masaya ko hnai mane masaya baluk khanai alu baja kisa khaina ka mayo khusuka aswk satungo samtangmani pipe phobna hanai hakorchok to ekdom satung mar mayo khupurkhe maisa chai miya